Hamren along ihung bike lapen TATA Sumo agari atum Hamren English LP School ang dengalong kachetong dakben ajok bangke thomatum aringa hokke sona aringa hokke soponatum amen laki bike kebek pona bang amen laki Moses tiso arta ningkan Christir ke apomen torsing tiso arong ambinong lapen kachet habduna bang jingthong timung arta Great Troxy apomen Chandra Singh timung arong lobilangso lapen ihum TATA Sumo kebega bang amen laki Khonsing rongpi arta ingkorage thom apoamen harsing rongpi arong Hamren habe pusi birta ridunlong birta kelong duna teng pulote bai kibegatum banghiniatum Hamren DBS School kachikakben hemkachi dambo mahutsi bangso kopai kelangno kiphopon nonamat bai kibegatum banghini stami ahiring tangragajok la banghini aphan Guwahati Medical College along ansi kelang ponji aphan ponbomla lapen inut abang aphan Hamren Civil Hospital along ansi selang ponbomla Hamren pen Bidaraming reports Karbi Daily News